Karbi Anglong. Pini lamarjan ke alo non kimi lun karjan ilitum prapjin pen langlong daprangpo. Alun karjan amen ke lalo Kanghon Nangphan. Nongjir Production present pen kebondapon lun karjan. Lasi pini ke labangso lun karjan along komatsi cheparjan dingma, ilitum labangso lamarjan pen angton lang-iklonang. To tangte a video le start iklonang. Kanghon Nangphan labangso lun karjan atum cheparjan thek-iklongpo. Oi kimi pen cheparjan abangphu alangli men Bikrom Tisso. Lapen labangso lun karjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke Sami Jirmilin Ingtipi. Alangtum aphan ilitum labangso lun karjan along alangtum cheparjan thek-iklongpo. Kanghon Nangphan labangso alunjir kelun-ik abangphu amen ke Bikrom Terang. Lapen labangso lun karjan along direction kepidun abangphu amen ke Sanjit Kro. Lapen labangso lun karjan along mohor kemdun mate editing abangphu amen ke Jonasing Rongphar. Lapen labangso lun karjan aphan arje kemedun abangphu amen ke Chingbai Rongpi. Lapen labangso lun karjan along drone nat ke-odun abangphu amen ke Prasanjit Bey. Lapen music kepidun abangphu amen ke Christine Teron. Ilitum labangso lun karjan itum prapjin pen Nokjir Production alongsi ilitum langlong daprangpo, lasi ilitum full video le itum chonghong dinglonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a video mate actor actress a video langverete nangtum hashtag channel official subscribe iknon. Pini lamarjan lasi kangtonlo, kurvangthu.